790 pin sou yiem naaiv. Singx Nzung 19 zaang. Zeix daaih nyei maanc muotc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, jiu bun dorh nzung nyei mienh, Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Yietc hnoi zunh mbuox jiex yietc hnoi. Yietc muonz zunh wuonh zaang jiex yietc muonz. Mouc yinh mouc waac, mouc singx qiex maiv haiz. Mv baac ninh nyei fienx mingh gormx baamh gen. Ninh nyei nyinh youz mingh jomc lungh ndiev. Tin-Hungh yiem wuov lungh weic mba'hnoi corng ndopv-liuh. Mba'hnoi cuotv daaih hnangv siang-laangh yiem ninh nyei gen cuotv, yaac hnangv saaix tiux nyei mienh henv mienh. Njien-youh nyei gan saaix nyei jauv mingh. Mba'hnoi yiem naaiv bung lungh cuotv daaih, aengx youh taux wuov bung lungh. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv ninh jorm nyei qiex. Ziouv nyei leiz-latc. Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Ziouv hatc nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuc diuh baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix zien jiem, zungv gauh jaaix zien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Naaiv deix leiz-latc kuinx meih nyei bou. Mienh ei jienv naaiv deix waac zoux, ziouc maaih domh zingh nyeic. Haaix dauh haih nziex, haaix dauh haih zieqv duqv, zieqv duqv ganh zoux dorngc nyei jauv. Tov guangc nqoi yie zoux dorngc zieqv maiv duqv nyei sic. Tov dangv jienv bun mienh, mv zeiz, tov dangv jienv bun meih, meih nyei bou maiv dungx da'eix baamz zuiz. Tov dangv jienv bun meih nyei bou maiv dungx da'eix baamz zuiz. Maiv dungx bun naaiv deix zuiz gunv yie. Hnangv naaic yie ziouc maiv maaih dorngx nqemh, yaac biaux duqv ndutv domh zuiz. Domh zuiz. O Ziouv aah! Meih zoux yie nyei la'bieiv, yaac zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc.